Nyob zoo na, hmo no ces Maiv Kab mus yuav txiv Maiv Kab nkawd tuaj ces peb tuaj nrog Tais Sua noj hmo na yom. Nyob zoo Maiv Kab. Mus yuav txiv puas xis nyob thiab na? Nej lub zos li thiab, peb hnub peb tuaj saib me. Nej cov Hmoob es koj Hmoob Dawb Hmoob Leeg na? Hmoob Dawb na. Lawv hnav li cas? Koj tsis tau hnav dua li. Tab sis hais lus Hmoob Dawb yom? Li ntawd. Es neb muaj tsawg tus me ab os, koj tus txiv tsev na? Peb tus los? Es koj puas coj koj tus muam? Koj coj los? Haus ne, nej yuav noj mas. Haus npias na. Haus ntej na. Los koj tej tias kom kwv tsav caum lub ne. Txiv hluas meej hlo li. Tag kis poj niam khiav lawm mas coj koj tham nkauj txawj kiag na. Wb mam mus nrhiav nyaim nyaim na. Yog neb txawm mus nrhiav los peb yeej tsis khe khe li na. Mus ntshe lawv niam ntsia ntsia neb ob tug zoo nkauj, koj mas tej zaum ntsia txiv laus pom tseeb. Kom nqa tshua mus haus koj yuag yuag lawm kuv paub. Ces ntshe muaj dab tsi lawm koj txhob mus, koj los txog tsav tsis lees. Tsis lees ces mam muab ua tas suab neb, nej hnub hais tias. Koj lam hais xwb. Tej no nws tsis muaj qhov xya, muaj nej thiaj xya tau cas. Kav tsij hais lus. Tej tus pham pham pham. Yog yus mam ua yus mas tas suab yom. Nej tsis ntshai, mus xya me nyuam mas yuav tawm yuav tawm tsis tawm npaj xis tib txiab rau li mas mob mob mas tsis tau mov noj, mas tau peb. Ho yuav mus nram ko ces yuav noj xwb thiab twb tsis laj ua thiab. Mus covid nqa mov koj noj. Nej tsis ua no, ces tsis muaj leej twg tuaj pab ua li no. Yog twg tuaj pab ua ces yog tus li mas. Tsis lees mas nej twb tsis lees li tas yog. Yog. Yog mus mus rov los no tsis lees thiab yog. Lees kuv lees ntag mas. Kav tsij noj, peb nyob ntawm no peb twb noj tag peb mam tuaj. Neb mus nrog koj niam cog qos los los? Ua li thiab, ua cas ho chim qhia qhov chim chim los he. Txiv laus twb hlub hlub koj zoo ne. Kuv yog poj niam xya tub tub mas kuv ua xya tag nrho qe na, kuv yuav ua tswv zos nyob teb chaws, tseem muaj kwv tij ntau. Tas zeb, hov tes nws puas qoos yog tub tab nws kwv cem hais tias yog yus xya. Txiv laus koj kuj xav tias yus lub noob zoo li cas. Yog tsis qoos mas tsis muaj ib tug kiag ne, thiaj tsis qoos txiv laus yog. Yus yeej muaj tiam sis mas yus yeej hmoov. Yog yus tsis tau tau txog hmoov los no mas nws tsis tau tau thiab. Kuv lam teev lub qe qaib lawm, es yog tus qaib dub txha mas xya los yeej dub txha, lub qe yeej dub mas mam daug lub qaib dub. Es koj tsis paub tias ib yam li no nws mus na. Tib taum tod, tib taum tod yuam kev mus rau pab ntxhais ces yus yuam. Lom zem. Yog yus hmoov li cas ces txawm tub ntxhais los yuav tag nrho thiab, yam yus hmoov ces yus ib yam tias tej tus hmoov ntxhais ne mas koj tseem muaj tub tab sis mas koj, koj paub tias nej cov zaug qaib mas thooj nkaus li cov niag taub kuv su ib tshais no na, mas daug laug zus laug zus laug zus lawv paug rau pem ntsis. Mas yog txog lub tub ces tub txog lub ntxhais ces daug ntxhais xwb mog. Tsis pom lawv xya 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 tag tus kawg thiaj yog tub xwb. Ua li thiab. Ua li los kuj yuav yog lub hauv paus koj ciaj, yog tsis ciaj tsis zeeg. Hais tias hauv paus khov kho na. Maiv Kab, xav luag them Maiv Kab yog. Koj tsis tau hnov dua li mas yog, koj tsis tau hnov dua tais sua lo lus ntawd. Yog, kuv poj niam mas hais yog kawg lawm, tej cia li haus xwb. Yog, zoo siab rau haus lawm. Haus nej cov, nej cov tias nej haus nej ib ntsis haus peb, peb mam haus peb. Luaj koj tseem kom haus cov npias no tas. Hais li ntawd na, peb hais lus los lom zem na, xav cas thiab yom. Koj puas tau muab koj lub tsho so tais sua qhov ncauj mas? Ua nej sib hlub kawg. Ua yog kuv mam li tais mog. Ua yog ua tsaug na, txiv hluas na, koj siab zoo them na. Txiv hluas tsav los no koj tij, poj niam mus zog wb zoo nrhiav cov yaj yaj. Los neej no txiv hluas li muaj ib zaug ncej puab noj na. Kuv noj dab tsi? Kuv noj tav. Peb mas hais lus los lom zem kawg li. Neb kav tsij noj kom tsau Maiv Kab. Peb mas los lom zem kawg li na. Kuv los yog kuv cem cem koj, koj chim tu siab kawg na.